Serdecznie zapraszamy Państwa do udziału w Festiwalu Dworów i Pałaców. Także w naszym Wejherowskim Muzeum do zwiedzania będzie zarówno pałac, jak i książnica profesora Labudy. W sobotę, czyli 4 czerwca, będzie można zwiedzać oba budynki, wszystkie nasze wystawy od 11 do 19, a w niedzielę od 12 do 20. Ponadto w sobotę od godziny 11 do 13 będą przeprowadzone dla dzieci warsztaty artystyczne. Prowadzić je będzie pani Marta Papierowska, a na 18 musicie przyjechać na koncert Kaszubska Energia, w którym wystąpi Weronika Korthals z zespołem. Nie młoziewaj za felac, przejedz ta koniečno. Trzeci Festiwal Dworów i Pałaców Północnych Kaszub jest realizowany przez Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne w ramach unijnego projektu Dwory Południowego Bałtyku.